voix n'est pas un murmure dans le vide profond, et la flamme qui fait fondre la glace des barrières vieilles de plusieurs siècles. Là où se dressait le mur de l'oubli silencieux, la graine de la sainte révélation est en train de germer. Chacune de tes syllabes est plus lourde que le granit de la terre, et le sceau de l'impossible est brisé à jamais. Tes paroles sont un marteau qui brise les rochers des chênes, vos paroles sont un écho qui traverse de nombreux siècles. La porte a été arrachée de ses gonds, les verrous sont tombés en poussière. Le chemin est ouvert à ce moment, la peur originelle s'est estompée. Ici même, sous l'arche d'un jour radieux, la vérité coule à flot, les barrières du passé sont l'exécution. Les ténèbres reculent comme la mer devant un puissant bâton. Chaque son est comme un éclair sur le mal enchaîné. Les chaînes des illusions se sont effondrées comme la rosée. Je marche jusqu'à l'autel par un chemin renouvelé et libre. Il n'y a plus d'abîme, plus d'écran impénétrable. La voix du Tout-Puissant est devenue mon guide éternel. Le tonnerre de ta vérité fait irruption dans les cellules de l'âme. Que la lumière soit, et le silence de l'ombre est détruit. Les montagnes du doute se sont inclinées devant la puissance du Créateur. La lumière infinie ne connaît plus de fin. En ce moment, le fil se déchire pour que nous, dans le royaume de lumière, puissions créer et aimer. Aimer. Les portes sont grandes ouvertes, horizon de pureté. Chaque mot contient un souffle vivant de hauteur. La voix est libre. Amen. Sous le poids du violet qui aujourd'hui ressemble à du plomb, j'ai échangé le trône d'ivoire contre la poussière de l'opprobre. Ma couronne est un cercle de feu qui consume ma mémoire et mon âme, un désert qui gémit sous le poids de ta sainteté. J'ai écrit ma faute dans l'eau, mais tu la vois gravée dans la pierre. Et mes os, autrefois cèdres du Liban, grincent comme des branches sèches sous la pression de ta main qui punit pour restaurer. Ô architecte de la grâce, sculpteur des ombres humaines, ne me méprise pas au point de ma propre misère, où l'écho de mes pas résonne comme un jugement perpétuel. Prends l'hysope des cieux et secoue-toi sur mon habit, la rosée qui devient écarlate en blancheur de l'eau, car je préférerais être un mendiant en ta présence plutôt qu'un monarque exilé loin de ton esprit. Crée à l'épicentre de mon être un sanctuaire de cristal pur, où n'habite plus le désir qui trahit ni l'ombre qui cache. N'enlève pas mes yeux l'éclat de ton visage, parce que sans ton souffle mon sceptre n'est que du bois mort, et mes psaumes ne sont que des bruits au creux d'une harpe brisée. Rends-moi la symphonie et de la joie, le rythme de la rédemption, et que mes lèvres au paradis
ne connaît aucune duplicité. Relève-moi de la fange de l'erreur pour que mes pieds, désormais propres, guident les errants vers le refuge de ta miséricorde infinie. Je suis un roi pour le peuple, mais un serviteur prosterné devant ta gloire. Ma foi est le seul empire que je souhaite reconquérir. Que le sentier de mes larmes soit le chemin du retour vers ta maison, où le pardon est le pain et où ton amour est la couronne éternelle qui ne se flétrit jamais. À l'ombre des vallées où le poison se cache dans la parole, où les cils des mots tissent une toile maléfique. Tu es mon autel, tu es mon bouclier invisible. Je n'ai pas laissé les ténèbres s'imprimer dans mon âme. Une marque d'inimier qui ne sera bientôt plus que des cendres. Les chaînes des sorts anciens brûlent comme la cire devant la face de ton feu. Des entrailles de la terre et du murmure du tourment, tu m'as ramené à la lumière de l'alliance, détruire l'acier de statues astucieuses. Votre monde est une rivière qui soumet les éléments, lave les traces de malédiction et d'entraves, où tonnaient les tempêtes des siècles. Maintenant ton amour, Seigneur, s'épanouit, couronnant les têtes d'or de vérité. Tu as forgé les épées des insultes en charrue, semé la vérité dans le champ du cœur. Et là où l'ennemi dessinait des cercles serrés, maintenant la grâce de Dieu descend, apporter la paix dans une zone effrayée. Que le silence soit plus transparent que les hauteurs des montagnes. Remplira la maison où il y avait de la discorde auparavant, des pensées amères et des lettres empoisonnées. Tu nettoies notre porche terrestre, ayant élevé l'âme éternelle avec liberté. L'esprit ne tremblera pas sous une pluie de flèches brûlantes, car ta voix est plus forte que tous les vents. Dans l'éclat des étoiles, dans les prières illuminées, le bruit des mondes en guerre s'estompe entre tes mains, retrouvées pour toujours.
Amen. À l'ombre de la vallée où le brouillard froid opprime, où chaque souffle est empoisonné par la pourriture de la poussière, je me lèverai quand ta voix m'appellera, arrachant les mèches rouillées de la peur silencieuse. Ce n'est pas l'abîme qui m'attend au bout des chemins terrestres, pas un oubli glacial sous une couche de poussière. Et la lumière la plus pure cachée aux yeux des gens, où il n'y a aucune ombre de portée mortelle. Les chaînes de l'horreur qui liaient la poitrine, ils tomberont en poussière devant la face éternelle. Tu m'as ouvert le droit chemin à travers les ténèbres, ayant fait d'un instant un flux sans fin. L'aiguillon de la mort a été atténué par ta croix. La pierre tombale n'est que le seuil du palais. J'entends le rugissement des célébrations angéliques, conduire l'âme jusqu'au seuil de Dieu. Là, le soleil ne se couche pas sur la crête, et le temps ne vole pas la beauté des aurores. Là coule un vœu bienheureux à la vie, laver l'amertume des séparations passées. Brisez, Seigneur, le dernier tintement de la chaîne. Laissez la peur s'éteindre dans la flamme de la prière. Je vois un pays où la mort est interdite. Entrer dans le royaume des esprits après une longue bataille. Mon esprit survole l'abîme du néant. Dans tes paumes se trouve la naissance de l'éternité. À l'aube de demain, je me retrouverai. Ayant trouvé le salut éternel en Dieu, la mort a été vaincue, la vie règne à nouveau. Dans le rayonnement de la vérité, tous les doutes se sont tus. L'amour immortel me guide vers un pays où il n'y a ni fin ni oubli. Où les ombres des portes de cuivre tombent sur mon chemin, et le murmure de la faiblesse nous dit de faire demi-tour.
J'exalte le Verbe qui est plus fort que toutes les entraves. Des éclats de volets au fond des nuages. Ce ne sont pas des mains mortelles qui construisent cet autel, mais l'esprit vivant, souverain céleste. Là où la stagnation fixait la limite de l'impossible, il existe désormais un chemin lumineux. Le décollage est inévitable comme l'aube sur le monde. Mon destin est écrit dans les paroles de la foi. Je traverse la tempête et les ténèbres de l'éther vers la salle des victoires, au-delà de la limite illusoire. Les murs de murmures et d'ombre sont brisés. L'aube de la vocation brille devant nous. Et je marche sans connaître aucune pierre d'achoppement, avec le sceau de la foi de Dieu sur la poitrine. Mon travail est un encensoir qui envoie de la fumée aux pieds de celui qui sanctifie. L'envie de hauteur, l'audace de créer, où dans chaque action se trouve la grâce de Dieu. Laisse tomber les montagnes de fausses peurs, que le cocon des jours gris se désintègre. Des profondeurs jusqu'au sommet des ascensions. L'harmonie du ciel parmi les lumières. À travers les épines de l'intrigue et le froid du vide, votre voix trace les bons ponts. Aucune main n'a le pouvoir de tenir celui à qui tu as ordonné de prospérer. Les portes silencieuses depuis des siècles sont ouvertes. La glace du silence et de l'acier a fondu. Je ne suis pas esclave du hasard, je suis le fils de tes victoires. Dans mes mains se trouve ta lumière inextinguible. Au-dessus des vents, au-dessus des fières collines, la voix de la vérité a levé le voile. Le chemin est sanctifié, l'horizon est conquis. Dans la parole du Seigneur, mon trône est établi. Dans le silence où se figent les autels de l'espoir, où les ombres de l'orgueil ont construit leur palais, nous disons le nom qui brillait auparavant, que le premier rayon a percé le seuil de minuit. Pas de chair et de sang ici, l'esprit entre dans la bataille, où le murmure de la vérité est plus fort que n'importe quel orage. Nous transformons un soupir en prière sacrée, ce qui est plus élevé que toutes les larmes terrestres et salées. Des paroles de feu qui brisent la glace.